Hello guys, so bahai tongbai norok, kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khe all o select khaina di. Haikhe bayarok haino hai upcoming music video ni update tubu phaikha. Haikhe video no puilani haite paithak jora nai tongdi, haikhe upcoming music video ni update bwskango clips ready wana. Haikhe kha khlaio bayarok norok mo music video no chajaknai hinwi. Haikhe o music video ni actor wngkha Bishal tei actress wngkha Sastika Debbarma. Hwnkhe o music video release wngnai Hamchanai Studio YouTube channel o. Haikhe kha khlaio norok obono jotono chajaknai hinwi. Haikhe video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Haikhe o video ni like target narwknai 300 ta, kha khlaio norok subung riwana hinwi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phainai. Kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung kha khai Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono no, haino hai next video malai phainai. So bye.